Assalamu alaikum, büyüstikör. Так, все бордел. Büyüstikör tavan oyna ito Holland betçi ezer taydu aşadu bar sahterler Suriye Berlin gensa is sahta jaharalar gensala şüç orti aslan nu kanal YouTube ya reality i TikTok şu aslan artsu kanalı. Şevegi mokşi merşi uğurşo. Так, вай стрима YouTube чай, TikTok чаю, наду лушаха, вая Украина дал халдоузитер дуэ от Генерального штаба Вооруженных сил Украины. Дайганш суткя, бар бай мюжги уничтожить вина. Щит танки война, койт боевой бронированный машине войн, щит артиллерийские системы войн, щит РСЗО, ца антиаэркрафт, цайт БПЛА, ко автомобильной техники, ко спецтехники. Слава ЗСУ и духой, слава Украине. Ва алейкум ассалам, зоро шавига кельчумел вошвик машвоихшу. Так, вая ок. YouTube чат, саму комментарий, мацаязивайн. موضوع وقتها проблем شوش اللي وقتها بالبنتيش خذ تعين تسوي شك كمنتاري يزلو حاجة سوغوس تيك توك ترام يزلو كمنتاري سويقم يزلو حنكو يزلو تاك قوشم واحد ساقا موكشي ماشي دور خشو شادر شا تكست دون شيء دلا خاطر يزديه ссылки яржие شيء это был что ночью что вот такие фашистские Россия вот что лериш саламаш лол ой маш текст текст вот слава Украине, героям слава, Михаил. У нас сегодня стрим на чеченском языке, Михаил, так что жду вас послезавтра в пятницу на русском. Слава Украине, героям слава, друзья. Так. ويا مسيت تلتاح ستريمشكا حغندر روسيا موسكوان كريملن شو اتم بوم تو يزا حلغة ويتات وان بيتشغنا اكتيونا ويتوان بيتشغنا اشت تاتشي غوقن وغي ليتشيني وغي قيتش لعويج تيغوال لعوي دقا موسكوا غول так встречай провожай буал бартвега да man نقولش يو حوالي جا وكزالير ستريتي توي ايربورتير ستريتي توي حوالي شنا موسكوا جايت الچا موسكوا чукача اش центре уги Кремль нистук пи Красной площадь халаш волш машина навалуш самет бухтига аш Кремль гойч зау достопримечательный наш центр гойч лил дурхос нага ца уэцер ночи ца ديل دا اتسكريمل شتو يزرقي اتم نبومب يا بومناش وين يتني وين يحشو بومناش اتسكريمل شتو يز اولر مسارة هين ستاش هنا الا اول شويك تسكر وينز دوتس الچا ايوه الچول تاع توارds ترما باخرش алирт дудайс лиснирк зоня болчар Россия отчал бюна юларю царь контролируется воры законы и преступный мир Россия шиндеги лушмаю преступный мир тюрьма юлаги и преступный Кремль чвашиги так
Rogozin, ori za Prigozhin, Rogozin, qivor Prigozhin, vacer цо вай эдиценчул да духаняли, се тюрьмаш каршавол и бандит талагул, там ты давигер. Hinti атомный бомб туарю ал цасурчу дилланас о YouTube юар YouTube чу дилланас санакуэсанас из атомный взрыв ютига там был Кремль алязадин. Facebook чуа чо популярный яласа и сурт дац атомный бомб туар. Кремль чу там был Кремль чу и сурт тук, короче говоря. Так, отцо популярный саца куча хилла яцер олцуно пост. Села на Шойгу камелдеш 3 ада олцер, че атомный герзах. Лахте адеги, море чу адеги, океан чу аше подводная лодка ште адеги, и киманты то шлилештеги. 3 бог, 3 ада. Чу шой, ада до бош будешь. Чу боевой готовность лизал, кетчуэлла Шойгу. Така سجاتش بكرة هيوجع تقايلة تعين مرمى تيوم واحد دوتسان يحتمل ولا شو يوم واحد تان سندل موسكوا عشبول نوchtش كيدر قصدات نوchtش شين ويشتونك شين ويزك شين ميغل خيتك تون ندول إدوخش موسكوا Мать туари утуари сунца, мать туари, я туари яца шунсу, туан хилар подозрение хилар би. Милуари за английский хал хилвол премьер-министр, вари инс министр иностранных дел Великобритании умачук сойс. Цуэла шахит скамел дешхена 24-25 3 ялгол шашка вейгл поддержки елурю Украина. Вайга терую ахча до, короче, кошу обозначить лицо. Так, вейн махаара цашва соу халга, ну, биргалдак цадошун шохули твоис. Цашва халга соу дальмачумуса президент США Джо Байден eller pressering balur bosh будет ваман. Хинц оку бош текер кошу до цашва дадалки кошу до ишца дешаренг. Хинц масарацар хадучтол и хейншат дешаренг pressering иш доцар хадучтек. Но вей сатисамбу надежду Охшарай, надерзар, хунд элча, цер и дюцерга, ца допускать до мадизивой, хитрость хилмек, политик хилмек дой, хил хилмек дой, специально дюч, что кика шарат вам борез до элла, внутри России Путин и система, и юя, кика шарар иш даду давай мацала, реал делла лирма до элча, дагдает, дат. кика шара шейк туан болур боти райск шанха махай, райск يقولك البسن на самом деле البسن там تعبير غير بالله бесполезно дуйки это хинца дүйчтол хумш инс оуколт эмш биаш ин бай мюжги винак уничтожить винак вица вина уничтожить ликвидировать вина дац цар вейн ма аллар ликвидировал олар цар уничтожен олар убийца олар уничтожен олар ликвидирован олар а таракан сан дахсан русский государственный телевидение штатер политикерис Тундел царя никогда убил Алмагердат, уничтожить ящу, ликвидировать ящу. Уэн хадиннак юдадиш туцан. Тундела массу ау гелбелла гаске уничтожать ящу бар бай мюжги уничтожить вина. Танца видео шкисасон нохчибу уничтожать беш как бехна утигаца. У ишь сурду добровольно учено ацаритер ниц авойчуна агитк бодидич азне санжох цуна агитк
إنسان أقل حدوش دول أقل تمش بيش يعني هو دينا سودكا إزر يرق سجويق تير حيوقشك هيو أو دي يفكي باخ موتي تجابير تير توام جودوق بتير شولش ساليدارة ولد كوترت الله جيم متكيو وليريك ولد يو إسن متك بقيايات وقالوش ساليدارير خسرت صغيرنا يوشين أو دي يفكي مودي كتاكيج مرسوم شو حيوقشش أدي تريعها إعدادو دشاش ما تيوقريو تار كييو ما تيوقريو تار زاباروجي ما تيوقريو تار خاركو ما تيوقريو تار إيش يالو ستايلش تاج إيكيجي بريت إزر شيت إزر سجوير شول متك سجيخلوش ستايل غاسشان خاشي طولم خربوتي مسنا خائسان لقرشان مسنا خائس لقر بوت شارجا لغر شارجا ويدعدوت هي تا طولم خربوشون دهشون انت هو دينا تيلان وين والباي دادان شوتكا وين والباي باي مشجي بوتيني باتروشوي تاندينا واغيت ولوشونش تاندينا شي كريمال شويش باغيتا بايسك بوتينا وشو تندل وين مسنا خا ديس قيت ديس كديروان خاشونس كديروان خاشون لقر شان سان خوش دوشونش هيت سوي انول امريكانيت سوي ان خلول اتستو نوي انا واسوي ان خلول نا تسن شابك دعوتين تخو امريكو بوغ دير دولش دو بوغ سن قميل دوشون سا بوتين و دويتش دو تشنجس بوتين و دعوتين بدأوا بلالايك لوق القياتير سو بدأوا تسغيلي بلالايك ليقك سونيس قيات سغيلي إذا ديك دا أرديز بدأوا بلالايك ليتني سمو دا العينيس سكوت ريتر بوشوق إتسا أمريكانسكي بوش رزويتشك وين مخاقر بوشق نبواهت ديون نو قروش قولا إيش تحال دوشون بوتين سي باتروشو سي ديغر دوشون دينشون ديغرش شاش تعمداغ شاش عديت شاش وقتشيق ما تسدلنع هر كريمل هر زابد هر سشا انجلي قيشا تسيلشا يش قرتsa بلشا يوقتsa بولشا غرتشا لشان دو حال بولشا صدام حسين خلق خلشدو بوتين خلشتك مؤمر كدافين صدام حسين точно إخلارقدوي صدام حسين سكيجر إسبال соседний Кувейт антилета из присоединить интегр нефть умашин качать волшер да нефть шин диш иштаген дальдарцу нухцул да игертер югмет кдуй ундал санрена цанбориш цанбокуду уяцер цер отношения санам цайбацер цан уяцер цер отношения раск шинер систем Ираки инёл Саддам Хусейнин инёл системери партия БАС борса партия Иркчин из-за как ФСБ как ГРУ выстроен системери стер российские спецслужбы ГРУ в основном КГБ СССР ЦР Одеш Латвия шорис цултаю игиллери яллел игилла цугаск шинершун гаск шейта цу партия БАСу инери но шадик деш цан ахч луш тягер нефть уич цан водеш масуау цан кузар шайнах на юрич короче буалбинаша его раски больше и игилинаша шайл систем построить наша цундела хал раск шич о уду но уж духилер без вольны без хребетны уж хилер дат عمل لحظة شاشته عمل بيجيتر بوش بو نو إذا ويتشنا دات أدم غلوة أدم دوغ دول تاع كيتا критическая масса олцунах нах уже та дуко гулбельшена все мы больше не можем альчана все на дух что именно цундель у Путина Динвис ще планил. Так, ладно, в комментариях сейчас. Так, вой стрим на YouTube чую.
TikTok čuaju. Walaikum assalam boss Huga. Da ishtril suno doordacer dalmula doordačemo. Assalamu alaikum slobodne. Walaikum salam Shamil Marshall. Tak. Paš trolši vaču behkan muetson dat. Trolikidam. Sabadilcik, that's aqida ويقود إيه حوصل دواء شيء شو كمان تاريخ تاك كريم وكريم أصحى سيلان ديترون سيلان در سومر ديترون boš šuj vec boš tegas dudevin da hažoko dudevs elčun duj cun da hažoka so Walaikum assalam kelču melog da lela žvelgi bienbuch pamel dat da žvelgi bienbuch tak Okej, srivnovanje šumoćco. Sobe šumoćco. Uistini da kaga srivnovanje šumoćco dec. Так, ну дён. Жуктичу аллах. Чувечрена, зучу аллах жуктичу. Абрам, когда тебя дома не было, тебя соседи ругали. Когда меня нет дома, пускай они меня бьют, Абрамс. Sonradan da hadüyle Ali şaş olay da doçam olmayı derşo. Samo on uliš da просто проверка da şey olsa da. Ну да ладно да. Так, комментариев язи, ссылки яржия. Комментариев язия. Şey etto bolço. Like shit diyor. Так. Валейкум ассалам, Бенджамин. Супер, отлично. Как сам? Дику, Бенджамин. Дику дал бухастом. Так. Германия boş da zum duluverç. Putin patruši učvac, это систем нахарю ал Америкну цель халетса. Так махуль дуалу яверч бу. Северной Кореи ошалатит на куза волнение на кузар айдал хис на короче бал беш будешь, но короче говоря цауқи думать чуатсо. Единственное цауиха уже цальбеш бол кичман цагуштол халду Путин велла ал и картина уаттен цар и гайла вахкан Путин велла бош дүйч дук цар морозильный камер чуай шуяри ваджи бош аха велла ал и карти сурта хаузина Патрушевик антуаттена ja qinakta shay tiishmisag ay laawitan ishta планёвчуна тердукцер да цундела Путин велла алвайн хези сразу тишма тишлаш и волца велла но сагаттам сенбу ассен ойло мен чаусарстер худамек in Ukrainire Prigozhin Rostovi Uichena, the Wengir, Sardinek, Arestovici, Padaляки, Геращенко и Буданови заметинул, и ви у диц вулвеллаш, и фишчва диц вулвеллаш.
что хинц нохчичва قاعدة كديرة دا هاك نوختي شو أولنين عيدل نو كرو دا دوكش تيجرايت أسق شو تندل عيدل دا دوكش كرو شهر دوش دو إشتا هم دولير كتير تنا وقت غير تنا وقت دو تسون بوش داري نو تان مهتر تنا خير دو هينت إبلان داياليات أسقي أبازيتي يبوشل إيش قيش كروتشي إيش مش بلانيوش بوغدات بوتين كديرة بوتين ولا القيل وقرو يخ كديرة وارده قربوي أربو يش باي ما باي نحا سستابي رسي ويديسا دوش تار ما بوخ ارت независимость تقولش но اشتا حوز تاع операция ياش بولش ختير دوكش تاقينسا بوتين ولا الشغينا اوكرانيا توان بيش بول راسقي يش уже цабахи шошбу Путин вар иш адег лелешвекин царвелла всё да нацада дизвай алла иш хацаборбу иш цабох шхена арми цаёш водит там диз арми маюз банд армияла герза должнама буш таха иш нохчу чубор этмекшбу нохчу чубор этмекшбу типа наказать бабиз там кадыровица кичарца движение хаусин تحقق تجاهها إنس أوكرانيا توان بيش إنس أبتي الله ودينا إيش زجرت أتريج كعبو بوه نو دوتس قيش سون بيرجلتها واتشويك ديزرتيرويك قيويك إيش بوي إيش حيز بيش إزالي ليشبو تا أبتي الله ودينا نوختي وبوش ليش سجموي تحقق راسقش بعنوت أوشال أخوصون هرا دير على راسك فيديوش قويش تسويديتش سوبيتات توير سونارا دير وجه دير على قاسقي فيديو أش تقيس يولرو تقيس ما يقول لها تناغا كروتشي قاسقشي نوختش بوي بوتين ور نوختش تشوخش تي عليش بشر كدير كنار بات يشم كدير دو حال больше بوتاني وقع подхлопные духвецар и подхлопные чечена говорящий наш царь дахуяхш баргасqi таме Путин инзвелла هينز أقاند از لوس سروحتي يزوا إيش شغل قربو يو قزاك يحشيش تات جروبيو هينز أميد زكايوي روسلان كوتايوي قميلورة ستو ورق تا ينقل باي واري قبيش قزع بيش دات إيش يغو شاقيتا تيبا تخوز إيش كيري представитель دو تا إزواجال نوشي قومنا دقو تلقش مايتني إشادك دديش بيرشا لك بيش нах бай биш бирша томба биш бирша непосредственно религиозный деятельшим бацуш религиозный поверху нахвататься динаш шариат даваттир душашал ушам либияш буш автоматически расход бол нах буш не понимает этого до конца. Халбойлашам киет он дальше халбольчан умахир да. Уж турецкий спецслужбы, русский спецслужбы связаны больше. Уж бисербу. А вот кегенаха, ой, цен даггар ли уж пришел Сирии му бойтер, хин с Палестине бойт мугер сектор Гази бойтер. Ишт инаха, ой, царх кусерду, ой, царх кисреш вот. А за одно кадировара, да хокша, иш бая бойша. Кика габешникш, халбойлаш, лагарнаш забьются, халбойлаш, булагарнашам просто айнаду вейсан, просто шей видение, иштелш, заблудши, больш, уштелш, шей и взглядчилш набойш, ах, кадыровар, больш несут цаеш, расследование цаеш, хамельвина, худина, царино преступление, шкаста цаеш, поголовно, зудри беш цаош, та зудри дайера, что зудри дайер дубош, и лозум щупкуща, ах, в этот момент раз качу борбу, Украинер ха бош беш бой, иш хачу борбу, иш хачу бехна, царят ах хорши, цатер шабеш да хакарбу. بوم نشيتريو شاش أوكرانيا توهال سيرني كارير قيشة ناشا يقول شو إيش وين يختوريو تاشي كويوش تاق أخيتهم تاهم دوش دات خزخيتش غاسقش دات أخ ويت إيت إحا أوكرانيا شي غاسقيتش أو ويجري خلا يتسلت إنوخش عطيني عليه بوتين شو غيحقن بول إيش تغلي عليه تخطئات وان بير بولش دات سرال إيش ديرز دا يعدوش دوهرهم شادقا
Son de la zum nach Kiet dies, I was gaat dies. Wel je deed me dat. Istom do. Себе потом бит говорит, я егда вехн. Да, совершенно верно. Так, освободил отца Укузадат. Кадыровский. Ишт госуниц общем чертах инси картин, да, ца лилештол сущ, да, ца шадек лилештик тахка отсумановой. Отсумновой. Киета диез, отсум шауой лердел диез. ويتغنى تعجمل بيريود توش سخي لها تعتار يشل وين دوحل يشل تروكشات اتروكشا وي ابغديت ديش تا وي لرت لها وي قاچو غيرچ بوشونش زي انتريسووني وي نوخشي قام ميتس دايتا وين چوسات دايتا غاسقي بوشون كديرو وير بوشون كديروت اغو بيش بوشون نوخشي قوموشي جوق ديور دوخوش كديرو وير حل غاسق شم وقت بلش بوي زوجة يوي خزبولات توي مزبولات توي بوش بول إنا أبوي إيش بوشون هنز كديروين عيد الحداخ كيرش إيش عيد اللي باخ كيرش بدوي تاخ شابش رسيد سوازن ناخ بوش شابش رسيد سوازن ناخ تاخ تسارة إيش شابش تسوغاسق شلج أوزا انتريسواني بوشون غاسق شلج أو غاسق مرسيد أبو أخوش يعني بول خوش تانا بول بيش بات سندل بيس سودا إسليس تو كديرو أرخلك بغياتش بوش سندل دوش دوتا كديرو بوش كديرو بغر واتس وش كديرو وش بوش Россия цаюется, Россию боян был нацию, кадыров, шеу, я никто, если что, я в кусты бош. Аж мне из Кремля позвонят, я все и в кусты бош. А мелдеш, аж кадыров волшаха, все равно и туят цар вой, да, кадыров, хинцам бадик дичнас, хинтидам бина, хинц уже ФСБ бояга бюльбель цацбеш, да, und дальше كديرين ياونا كديرين بوشر. أخذت بشيء قيادة دقو إنس بوتينسكا كديروفسكي أول إيش أونيس دو بوتينسكا كديروفسكي ألش مكش دو سون ده. главное يبقى كديرو ألوي كديرين تتأچ نوتري чеченский гражданский конфликт хольцуна. وي روشن دويش деш хол. Ха. وي 90-е годы. وي государство референдум яшхена съезд воеш 91 годы. Государство, Дахайкеш, Советский Союз, Даяльшина. Вы гражданский конфликт, я царь, вы не предатель, коллаборант, там, раскошт был наха. Но еще они силу не составляли, вы ому почувствовать себе. Царь худир. Дудаю, раскош, вы это нубош, их ам игадеш, хинц муа игдо. Хинц лилеш тегдет. Цугена из лилер царь. Дудаю, раскош, вы это ну, а заугаю, кибеш одик на буиш. Там Заугаев, Гантемиров, Камило Лабазанов, Хаджиев, Гаджиев, مثلا برقش تقعدات. يوتون بولبش نوشي عم قيتر. هر جهر نيس خلال. إيش جاري نوخي غرج دايتر جهر نيرت دايتر دات. نوشي عم دعوة تن توانبر. تسندلا إيش توينا والبغيتش بو الخيط سون. وين уничтожить да, وين قاچو غيرش بوشونش. هيتس از Палестине, از Израиле чу бехкан, از террорист бех боч, зудри бейш да ярк, заложник шалец, да бигер Хамас бошел, путинский миньон, путинский ЧВК Кадыров санел арабский и бандит террорист, бат царь. И царь, и далли, и хум далли, и мухи, дугуду гуштацер, но и шадега, цанумант и далу герч, булбош, гуштар. ويقع غول نبلودات دي شنو гуштар. وديتا ديتريس. أو سالتا دغيرش بوشون وتانا يقوز دغيرش بوشون مو هدير دو понятие цердат, мудальш митчера хада еще штарис. Жукч доудо قردو ألتسخي ترسون, потому что Путина هر بوتينسكي عيدل ФСБ عيدل چو جيكش ثاني ديكخل برش إسرائيلي ثاني
شيء يقمت كج أولين برقش إسرائيل всегда за Америку خلير так Путин за Америку وش يبوش ور Путин باتروش وإسبه هنسه так إيش دو حال بو ألا تموتر سون بقدق ديش جوكشنا تموتر شين إيش تشن بيخ بيربو بوتين وإيش تخاص خبر دوش إيش هادك ديش تحندينا تندرج ديني دولش دينا سيد ورولش أكتبره تايزر شباي زودري بيش باش ناخ باقي ناخ شعبش بو شو بيحكن يبواو بير بوتين دندرج ديني بدارك يشتات تاق نو إيش شيء уже без исходности шайки уже вала мектак цахел Путин цунах пробияш варис така цуюқи вая гиркшонец кучахинца больш буқи шабеш тиктокер швац окчуа ашбол шабек Палестина причем от Палестина на сектор Газа на жуктечо цабом тёгая цершун цаун дина цершун цар идиц дул дешхена чу бахкат от Хамасу и жукти бай аншхена бех боч бол мешнах бусал динамик дат международный право дуня нюкар низамц мекш дат итадич хена ва Палестина о Израиль враг бош билбелер шабеш специально еш نقدي تاني يرز ذات ويتسوقي وزده ديل أنخية تمتا ويتسوقي تو وزده لتاك ديل أنخية تمت ده مغلا وعودل تخيل هاوس ديز عودل تخيل هاوس ديز وليت دايت هاوس ديز ويدات ويج أوخ أهدو ليد وتار دات دين دوتشا شين متو عير ديش دو ويدات حال دو دايوين دوتر دوداي واسق شتوي توداي سودا بوشينسا ات تيك توك تشابيش اشابيش за Палестину беш ишчо бусал набу тик ток тشابيش ютуб тشابيش разница гуч билер резко гиришон одновременно гуч боль бушон ночи дош ала ишоч ашма дуйва хитца даж до сих пор видишь ночи чвах например видео ошош блогер хели улолца шон сразу сактивоворушон уло просто для примера гурдушон да نوچی چوا بلوگر خویان تا او ات دیا اش ایتالی اش تا او وقنا اشودات ايش هبش تصير حبخت نابوش شي بول حبيش نابوش دات نو одно время حقوچا بويلا сразу за Палестину топить того очва حقوچи та непонятный та хукома бу цо шуду цо станабук зудри бу цо вахойшен дат дуком шдуч так إيش كيري بيرق أيش جنوات سوا حقوز يوروبي حويان خوز جرماني حويان إيش شقوج باشوا точно دو от баша раха суна шайл рой полян юизан рой политический околополитический полян юизан сун вот куза быйрق أيش вега сун шавег гину почти шавег алишат гини войши хезиу خيز بوش بوش إيش كيري بيرق إين بوش بولا دعبلش عربوشي ميتينغشك وي بيرق إيه بيقول بالله بروكاتي ما يوز وي إيش كيري بيايش بوش وي بياديش بوش قيتي شو ويت يول جامو شين خيتش تغاسق شن بوخ بلش ناغي دات والله يتاك دحاجي يتاك ديستخلي ديشر ما داتر شو ديستخلي دحاجي ديشر ما داتر شو Просто отцел ненависть ношкаец просто цундер вайн цемет и ненависть ишчо ютага вейг цундела هنت وين هو كيتشش بو الغيرت تا بو كيتش بيش بو شوين دات سندالچا ويغا جوب دي دقم дух доказатель شو дух набу жупи узу биш за Украину дин преступления жупи узу мабут а Путин велла алқал вақру ну один из сценариев юпистер главный несколько хультериш обычно масит хультериш но та сценарий церя Путин велла алқал вақтер а Путин метан айдли тақинак шейка габашник ваха оцер иштутер план дат так, но из-за Америки, ну доброяли еще, Западу доброяли еще, например, там Медведев хулились, я каменуцы эртигата, из Европы, а Ходорковский хулились, Гудков хулились, Гудков, ну КГБшник шбуху шаберша, да, Ходорковский, комсомольский, вожак у КГБшный, да, Гудков, генерал КГБ, ну короче, ишти набу, так ладно дела. Я Навальный хулились, например, из-за у КГБшник. Да, ладно, да, ол Америк, но то Навальный чун рейс дутвайнс, например, ол, да.
Так, все, давай Навальный тюрьма чур. Вокой Нельсон Мандела был шварца, революционер, борец за права ЮАР. Цу из исчувален трепрешаравалер, что ичаравалер тюрьмавален эрвальшхена президент вешта. Алексей Навальный, Нельсон Мандела, тип, короче, шей, болбеш, кетчвеш уцелис. Ну, например, бовой, как гипотетически. Так, фенстера Путин велел айлвок Навальный хаво, и Навальный хаво шайл, кузара шайка, лейка, короче, демократ, бубош был, разные разные, куз Европе аж был. Еще раз обвел, самобане, ха, так, его там, уэйца, волнение, движение, юоло, в этот момент, короче, там, ну, как по плану, как они планировали, уэйцами чек дейвдати, делмула. Там закаю, там кутаю, там еще больше ошах цвету, все, ой, давайте, короче, Кадыров, Аллах квиз, оля. Так, ой, мадуй, отсуман сагатеш, был больше, так, ой, темлой бу, диасия, там, диасия, бац, Украина, бу темло, киберше сия, беше, беженч бу, темло, кибац, потому что он бешвац, темло, бывший темло, да, бывший муджахид, мухаджир, хульшвац. Я муаджиру, я муджахиду, да, я информационно беш, вала муджахид, да, то он беш, да, ушел. Ну и сомнения юшинис, да, халхиты, цабошинс, просто отсволчали, да, дакика милштеш, тоже, цадуш, да, дюч, цундель бог, что. Так, тора, вайца волнение, юлич Украине, и шайл, и убийца, шаца, и алёй, вайн чухохи, все, как нож по маслу, да, человек, да, хохи, все, порядок. Единственное, вайн ушага для того, чтобы и сценарий цахалита, у западе, у дунини, воду вайн ушаг. Вайница, вайгума далушдац. Даже дин ам вайга независимости уж вайга относительно независимости уж независимости эркойга вай махка цараски эскардацер агентурер болбеш первый том дохар том дабельшена шола том булбали так цаки вай нок сагвацер дат лоб дуалитан дукук энте арабо лече вай качдир просто физически качдир ويدوق مدات طبعا هو دينا ازرسك طبعا راسك شيء وش اني готовы это терпеть ازرسك دينا وعويل اشكيش بو قيد شو ازرسك تار واوش تار ازر واوش تصك تار ويويها تارم تملو تعويش خلجم ميلنش сотнями وعم بيخقل تار كيك بيش بي ابو ايويتشم اتدولش دوق اومن شي سيميانا und als Iwichem Dawelchani wohl itsuna invalidwich ja ichuelch ishadel simia shavega I achcha bochcha shadel adam zunt erdeldish madui hawaqa wies lichenia is qida dies dia waqis yok проблем Iwichem вella ole dawlersek так ist kebevеш Чернокоза ваш там пап 2 пап 1 бош nach den Republika Ameriweish konzlager Schweizer nach pыточне КГБшный, ГРУшный. Цундела война Западир, Америки, Рауиш. Война заручиться поддержкой, юридически правовой буишвай. Война бухули, война Западу поддержкой, Америку поддержкой. Так и сценарий чекери отцель, потому что Навальный от Америки, ну магамагитан хави анхиру. Цу Москвашей. А вай Кавказя, вай от Америк цхулили, Англии цхулили, ищи юк угачопа чипачал. Цу пачал свою метква нисин хилаха церцу. Кирт я дабазим бух. Ну и бумага хилди что. И вайга хилат ахка раска уштарбацучу. Навальный уй, например, масала бош, мадуйша адеговой. Навальный уштарват свойнчу. Он даже жвашаш гел беллабу, шаш кельбисан бу санкции шуцент, а ишел санкции ждаю. А если Америка, вай чучу ай кураватин, вай шариат ватдеш, вай адедеш шариат деш, ватдеш мадат свой. Вай ёж мою государство, новое государство, кол иш хал мадат свойга.
Ой, государство ёлшу, хай государство отказаться дибо, ну васхшан луагма дуит, а хулштек окцац болча дуйшу. Духа бешам цакич дуйте. Но те халабольча, она дух дикха аршадал картин. Это шун дуйте га сунхар хучулла хуш лилшна буиш, да? И все равно шей, турецкий спецслужб шлил беши, там васхи спецслужб шлил беши, лиля шнабу, да? Цундела цера цена وي شو دهقن وي وي شريعة ديز شريعة بوك تان موخية تنسقوزابا دا أمريكا تان وي عادتش وي غلقش وي دين اتخيت تان حال إيجي لي اشتمايو представление شادق что وي دعوة تشاو كافر ويز وشو بولي يازدو كافر ويز هردا ديز شاوي قاعدة ديز بوش Причем я здесь беш, гаск беш, хулош, духа беш, я здесь беш, Америк цаиш беш, гаск беш, хуль, кибеш, хуль, хинца мума алишят шуншо. Хауалин, отставной американец, разведки, отставной военный, хауалин, ше выкшу дауатвин, да, сунала, чуть ли не лезгинку холодари, таншу, так что уже американ, алумнишат шуншо, диц модила же, подхолопный наш бой, и что бог у нас, да, что уже все. Надел лешен шо уже, короче, шо дол хал иш душунец, да. Отсюда ловим цера вой стана шарк ват довай тун цаиз Америк цаиз Запад цаиз то, короче, трай Талибан, трай Игилайн, то куза дерер ду тун дел тун водир ду бошта, цабаш дуйца. Набук это газ Америк, ну это Навальный виан, например, может такое, что это геолог олкасис. Навальный с олтах, американцы, так ладно, хор ночи китер больше бац, хош раскш мабицер нахбу. Короче, давайте русские, я туркш, давайте турки, русские, вы давайте занимайтесь Кавказом, и все это. У нас есть уникальный шанс на 100, на 200 лет вперед, да? Цу Кавказя, да и хочешь, не туркой хочешь, не райской хочешь, вы от туркошка, от райскошка камелца дойч, вы Кавказя, вы доехали, вахуш, уникальнейший шанс его, использовать я. Ну, короче говоря, وخلادات تقول إيش دشون حالدات سون مشتك إيش دو واي سمال ديز غرج برتخل بيز واي بريزيديومان غرج تأهيت ديز تان خاشون هدا ديز تان تسوشتك دحية ديز بتسكزات ديز غدا ديز دا تان واي هني دعباش يعني إنسا قشوا بوخ إنسا دويشتك بايدنس пришел бог инс Сашва Адель Цултя, Соу Дель Цултя, как раз tu priekšsēdien Gerka Haldvīde, nu viņš košodisam. Кэмерон, Дэвид Кэмерон, вормаш чуксой английский, хинцвол министр иностранных дел, халх премьер-министр хило. Цу эйлер, кис 24, 25, 26, хершвей, преолшвей, алолшвей. И вот в этот момент, как раз бух кетчбин, как государство хую почал, хую ёлшма, юй почал, да, новый ещё свой кюм да дишь, ёлшу, шадик должно. Государство командный был бойс. Государство, современное государство, кадеки лушу, даже дедеки лушу. Так, и шор, шиедек, дауш был, и сторона, и духовецна, и эго дауш был, нега специалист шельбезуш. Военный была, спецслужб была, полиция была, политик была, депутат была, там юрист была, экономист была, вот что я охал бизнес, так главное судебная система ее одна из сторон современного государства. А цигаши президент хельвиз законодательный ветвь власти, это ши президент хельвиз силовой исполнительную власть. Цигаши ши президент, ши систем хельвиз. И систему выстроить я еще. Видишь, и дойш дочь, нацаешься, непонятно, дохките, а на самом деле халум датцига, и доуз
теория государства и права хаец книги ещане. Хичо йока яц и ещана полностью шадл картина даурцига. Дой шадег доуз халдац, доуз лианчун тядат. Аха командный был, массера бабиш был. А вы кошо вега, даланасан, может кошо дац вега, может сашо би дац. Вы на команду ошат уез. Гад чалдац, раск штана ау связанный watch. Теперь агент watch. Я мартхилла watch. Ши قوما سجتش بالنا غراس الغوشة قيادة ويبغى طبع بيس كيتشر ديس إيشتم дом на мегаду давайте в комментариях вишвой вежери. Шариат — это свод правил, закон, который не противоречит Корану и которые ввели люди, когда образовалась страна халифат. Мы путаем ислам с традициями арабов. Гугу Урсин из Валейкум ассалам мавидин машуоль хо буре хо ой масалам машал душон сахоми махкой савейн вачун сошун ладу шу вуцут яшику яс дал шу мокш мекш дагил махкой амин дейрей свой буре хо уегил. Почему путаем арабские традиции ислам, а не они пойму? Шариат — это означает справедливость, прямой путь. Это свод закон, который ввели люди, правила, которые не противоречат Корану, и все. Гугу, вея даиманна вей адач дарана дуэй. Так, вей гуолар хум астешхена. Шарц ас да диз олар. Шарц бог справедливость. Нис дал бог что закон ас да диз бар. Вот и адач дуй иш дуэй шариат. Китишу, вей шир адат. Старинный адат бог дуйс. Шир адат ал-шазишун. Так, вейна анис бо, вей арборгум шаюиц. Вейн ицаха кегичан, особенно цат ачуяч пропаганду дина бюсен уахойшан ашбу. Так, борбеш не только русские, турецкие спецслужбы, Эрдоган на братья мусульмане бошел, организация Хамасюй нападение. Цунделя цена туркшана ох от Хамасан года, потому что цан организация, цанюк ирбуш, да, цазгляш бош. Та выядать братья мусульманш, выядать и джихад дешхилаш. Вот вейн мацадина царь его, вейн дин дочь, вот хаме гармаду, и насколько братья мусульманш. Шеш бохчун тебя была. Мусульманш бу, шейцу отца, все, чус, до свидания. Цундела, вей адат ду, из шар дуис, шир адат дуис, дуи из ю систем. Хитау мадат, вей бусал баду, вей гар бусал дин, цханик дакалур дат, совет эдл васан и дак хажанат, цхаку дуниан чуа, ца системият, цага цадак дилла. Так, доккар дат свой гарис. Арбуя муж, путать садеш, арабш, арбуя шей тейп панаду. И ждуйте, тейп пан, гор арбу пачалка, шей отличие шелшбу. Валейкум ассалам, Осман. Аслам, точку. Наш шариат — это наши адаты, которые не противоречат Корану. Совершенно верно. Вы противоречит мухилювай Кораннан, Ураннан, муилювай противоречит, вай бусалб хилч. Та бусалб саган, и мою самый ценный книг вай дал хаел, да, царюшун, вот вам инструкция для проживания, да, царюшун хаелю. Так, конечно, вай адач, вай бусалб хилчен, они формировались на основе Корана. А нам навязывают, халтам, хизбут тахрир бошса, организацию. Хизбут тахрир бошса. Еще бы братья тоже палестинец, эфиопец, умыцу, и придумать его, Палестине, да, уган там, туда-сюда, как раз и вармуэцу, он скажет, вычхилек. Из Хизбут Тахрир организацию, Асад, теперь и Чубюхшей, на теперь, защищать бинасы Хизбутов, чубать. Так, систем, есть сон, политический ислам, дуис. Тоже, кстати говоря, Турция с чем связаны будешь, да, Палестинец, Турция, да, Эфиоп, Хильмуэцу, не дуахари, югдахту. И течение. Он ненасильственным способом, да, захват власти и царь ючек, да, политический ислам, дух царь ючек. Ну, еще договор, уешь, да,
وين شادك ويشدات у нас есть свое وي мозгищу وي عننا контроль ахилдиш дат وي вешхилдиш ду وي государство ёлщу ца ново изобретать дадиш шума дат отстя легчане وي шадик дик духой дат так собада комментариев я замё. Так, почему Путин так? Придет Трамп и всех помирит. Господи, благослови Америку. Посмотрим, Шамиль, посмотрим. Америкца, арбошца, туркошца, масерца, дик юкметик лилу ез нохчи интерес ларен ез вой мостари бац версии бен. Эсце бац вой мостари, ца шику яц, те раски боцеш, мижги боцеш, вой мостари бац, ама турецкий национализм и арабский национализм под видом ислама войну ячел. Со, например, сун войн зин хит ксун, например. Туркуаша гескшала опасны буквально, сомнения юкиздат. Турция империи, не сам турецкий народ, а Турция империи, войн гескшала опасны бук. Потому что гески кеста больше, вой дин хотя бы, вой различию югуш, вой царя рацакиеч летан, а карца кар вой растворить дирду. Туркуаш вой дай-ан, халазамна. Туркуаш османч бубош хайнач, о халифат юшаш, бусобна бубош хайнач, цуэна бая, гескштани бартабеш, вой тешен бяхбин. Хинст уан бяш хайнабина, хинст уан бяш хайна, хитца лилия шабу. Еще его провокация, еще и урты. Цунда сун, например, Турция, доко асхета хиктан, ас дица, не цены. Турция, тава на воен ца пайдя хундиду алцагицу, но под видом ислама воен зидиду алхицу Турция, ну, игвасун, тава лечтина. А так, уж бусалба болша, цара под видом ислама юах, يعني أتوريتشت باوسر بقولش عربوش حيسوي арабизировать, ваш атуречит баусер. Спасибо. Вы Америк цены. Масса цахилиз юкмет. Вы ца моста убаца дизи. Вац пока что дать. Арбой турквой шаш болчаешь. Шаш бег шей государств. Яхки государство что? Ждук во камма дуешь. Шаш болчаешь от ичани цен масса на вы дерез хулейду. Вы мака вы бог мок бац. Вы док ама дать. Вы мака вы дегерду. Америк цани юкмет каларияш дац, Америк цани союзник шхилвай дац, вай дегерду. Вот сун иштго саму вен духудег. Иштумду. Так, да. Так, давайте вчаю еще комментарии. Машуоль муста. Ер тан эфир. Тан. Ночи махтаю эфир. Солнце хер хатан эфир. Ясно. Все это чьи-то проект. Ичкерия тоже проект. Пошло не по плану, вот и закрыли его тоже. Ичкерия проект закрыть. Ночью ому и закрыть. И ночью ом проект есть. Бех мобиль ночью ому хажа. Леталет, дац. Шинех коню. ТикТок фильтрует смс-ки, ему невыгодно, не пропускает. Вполне возможно. Versiyo idailerin işte. Так.
Туркошца, тишам, туркошах, тишам, бат, ичкере. Навсегда. Баоюктун. И подделяет Израилю худинаун, враг моего врага, мой друг, да. Да. Мы должны поддерживать своих братьев палестинцев, Бог. Палестинцы, Бог, худуцаха, давана, палестинцы, Бог, кавказцы, Бог, сандегиду. Китио, кавказцы, Бог, то есть. А худуцаха, что вообще, я бел, я вещь дадуч, дуайз, да. А худуцаха уж. Вот аудал хазар дохом, борекс, машвой рекс. У меня нет возможности поддерживать ни Израиль, ни палестинцев, боечки или насилие. Хайда он шаша мостову арбошт, бая Россия наш враг. Арбошт, бая. Палестинч битана вая вулкдар вая дизак. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Лику усма, Когда нас, чеченцев, поддерживали палестинцы, аль-хатта духшик дат, дит абу салвежери Россия духиеш шамбу. Арбой, чего бу Россия духиеш. Так, Изаура, а сам вюсти крыл, ты меня замечаешь, да люизель Изаура, ну, сам хамагиня ешев ешес. Он бара, Изаура. О, и у палестинские поддержки ащи. Нормально. А куда ты у Палестины флаг ватина. Ичкери флаг он цаватя из аура. Она просто что интересно, да со. Хубахан доха, да, Палестин кё, арбу йо, милёха, нохчи флаг яц, а Палестины флаг яц. И дорой, например, да, ويتعاج وشادك ديكادولش палестинский флаг ваттиняли, ладно, дорой. وهيت تمت دعوة بويش نابوه عادين أدم دوي هون سواتو إيش باير هون سواتو ماشو هون سيوتس حي قومن هون ديوتس палестинский веснушка أناسك ألي شيع هراو وش شو بيلقوش هراو تيمور بوش تايسن وش يبوقو تايسن وها هرا تسانوخشي تساهم داتسقا قودا إيشكيري تساهم داتسقا تسانوخ إيشكيري ماش نوخشي بوي غاسقشت بوش بول نوخشي كومنتاري عمو يازيو أستريسكي يوس تساقو أستريسكي يوس خيل ميجو أستريسكي تاع بيخت بالله دو حويك أخو تيمور بوشك بو إيشكيري يلا أوغر حال بوسل ناغا دوغلاس ديز بوسل ناغا بو ديك دوت أت بوسلش ناغا تسلاش بول حوا تايسن تيمور حويك بو حو ميشاور ويدوي شخينا إيش ميشابر ويدوي شخينا إنت يا وي بوسل داتر وي يا هو بحندر تاروين غتصدر إنت أحسن غدر هو بحندو على بروش هو إنتريسنا دوسون إيشو إزغلات شخيلر دات كيرا دوغ دات شو شاش نوتريني ديل روسي دوشون جينوسيد يمكش دو العبغان خيل شخينا إمكشون ميجي إيشين أت بالستينش أت عربش ألو تيجر إمكشون ميجي هين شيء أوكرانيا دعبوش بونا تساهم منسو أولا إنت خطي عيو ديازيا شو Ukraine da još naboje bojiš naboje hit stanki sensu video kog behkan ca u bayan et diabu tak bok hotslata khatlata bok kurbu и он сола и он саадоа и hada temeg это опасно за это можно в тюрьму сесть туакиетит мегда цундела безопасно бусобна защищать бешуа уй иштрулки тахки мухуле
حتى ترول ويش وقت بو تار غالش ديتا حو بوسل بخلر ستنجا خل ديس حبو عليه لما يعدوش سجوقو تيمور كاش نورمально سجوق شو مجو يعدوش سجوقو цель причем здесь цель غالش например حاجة وجري خير بقى например ردنوي وجري جابيش حدويزل خلي تروي دالتي ما قاش دولي تو شو بقى كان حيش بوي شنابو سويك أولا أصلا حال بويش بونش غدية صبر это цель внутренний дела дуис цель шаш قاس راسقش بويش بو راسقي بويش Россия что ух дать олас а сум пожар хоть сейнаш бой было а хуй просто положа руку на сердце ол راسقش أصدقت كيقدر اللي دقر أما حويش خينا الصحين وين تسخلج حصول وروي والله بالله وروات والله بالله وروات أتعبر تعاون دكتور يقي يا حور بحشي وات يا إبرينش حود وبشي تاري دوغلاش وات قي أبي سنينيات سهما أهين زاوج أو بوصل هندو خيونا عاسق دي الله يجيز حكديرو الله يجيز قيتيو تندل ولا هاريازدا إقطاع بسنينيات حيوش والنوشي تقعون تعونش دوتشوها أبريتشو مودندو بيخ بوش بوشو للغندات تلريشش شان أخشالو شاش لاتش شان غودياشاش بوشو للغن توخ كروشي ماش نابي أم بوي دابان دالوچن شا عرقشوال بدوالچو سون تشن بيخ بير برق لا ريكس إذا هو يوقع أنت رياق لا سون داتس أستريسكي فلاج بوتة تقص ليت أتشنسانة палестинский флаг. Если Палестина выиграет, то Россия, это типа Ичкерия, они вместе будут праздновать, что ли? Вай хават бусал вубош, асам бусал нах гала бар үш диц цадизвай. Ха, и дать вай дюцек. Диц, кайкда, диц, военное преступление, мирный нахбойш, диц. Ну, например, хайчва я цейлша, нех божалдогшхен, и дюцер дать. Китио, цундейла сайчва я лео цеюч, ашу сохумехтик вахиян. Aha, čuvi ansvig ne božal dic bošu, as dic ter božal, as ter beh boš bol ne bomnašiač, masitas dica, haladina, no suna, например, и хоедат своинц, например, хо просто ошибиться один хельмек шу, а царь ешел и пропагандбаня, цу боиш бол не зударшен лишний диц и постоянно и диц меткцабитан сун. Притё, потому что со иш диц урвельш, она са ночом дюч, сагавац, кезг бусал саун дюч беш. Цундер дюч до асайне, но и разхай пропаганда царь, аз дюцер дар, ишта дицен асам. Жукча леца, царь ечол, мирничняран ечол. Бон наш яйцен, но сун главный нога сайнагду, а хун худу главный, вот что вопрос. Ососан, хайчуаял пожар, ночи чуаял пожар ючаш, мовати, кирна дёз хуз уахуш, вати, ват. Ах, идуча дочь, хатаун дать ночи чуахил долом, допустим, ночи чуах, ты ешь кирмиду, это я все понимаю. Ах, хун дуоху чувен, хубанду, чувен свиги эл. Все, давайте, ютерой, да, что любимые темы, Украина, цаюйтич, ночи цаюйтич, все, палестинийцы, чего тоушун, да, все, забыли, ютерой, не обожали тен, ой, ночи чуаял, пожарюй царю. Ночью мадица бас, ела бусел на биц, биз боас, царя, доглас, диез бусел волчен. Бусел буй, бусел бола, хай ночи бица, еще бом. Самый миску днем чуа, самый чух, провашиоч, бисан ночи хамдон. Видите, иш бица, духва, кидабеш, адабите. Ах, дюцер дуай, да, кадире винт ир далу ФСБ, винт ир далу ГРУ, винт ир далу массана, це преступление шица.
у тебя будет возможность Палестина, кидек хада. Ну да ладно. Хамас вообще нахандин зулума цучубаган мэшна байан. Совершенно верно, странник. Абсолютно точно. Ай, шеш провокации, чубаган, да, бег боч был, короче, зудри беш дая. Вайц один датчу неум. Вайг дак лац боцу хуман. Вайг дак лац, вай вдоль хил бот. Сундер и шершун вай ичкери байк. Ац дабан, куча блогер шбубор, губел аш беш байц. Цер сундер дабан иеш байк иеш лилш баршунеш. Садик бол, шевек гучам лиршу, шевек поголовно дать. Так что все будет ичкерия. Хамас, проект КГБ и ФСБ. Да, совершенно верно. Чушпан. Чушпан, Мило. Оу, чушпан. Мир шамдуа. Чушпан, су мир шамдуа. Мажен меттен. Из сериала Дубуа. Сун хоум это чушпан. Да вехкаши, сухилертин. Но чё? Ну, хун вехкает. Сума мацебер. Чушпан. Так. Бедуин уян. Американских лагеров, но уйтканет бедуиншин. Ва им дикватенона. Калуя уатина куда. Я исто. Ола, мелу ауату из. Собан туос. Антиамериканизм он канал да. Жестко пресекает. Я еще схемолит. Ва алейкум ассалам. Абзат машвой. Так. Ассаламу алейкум, Осман. Так, это уже было. Так, это тоже верно. Турки смогут чеченцев ассимилировать, если мы попадем под их влияние. Да. Туран национализме. Вайн интерес. Ларей есть. Тундер вот. Турко биеш целило церт юпметик. Арбуаш европейца. Вай мостро невежество. Вай мостро невежество. Невежество, бадыдич. Йок проблемы у него айга. Но قيتسو عبوشن استج اودك قيتسو شوي ما سرت يقمت كريلو يديريس تورك ويت عناور بات ايش ويلو لابو ويتارت يقمت كريلو يز арбош лилу из масяц лилу из ну ца вектор направления хили извой ца вектор юй ца линии хили извой от линии тяха Турция дуко Турция интерес халаян лилш набу Турция интерес халаян лилш цундела ночи мабуиш так ши интерес юбош ночи интерес юбош юцерма юцуиш юч аш буиш да цундела юкмет клару ешагиз но война угачо початкать юкмет клареч нис хитсун сомнению и вая церц лилу из туркоя غازشان خيجين بويل بات عم بقدك ديزا صندل وشاش بوش عدبت بيز الخيتسو да يقمت خليلة يز بيزنس ليلة يز خيد يز но направление на англосаксов. Турки теперь арабов. Турки считают арабов виновники развала Османской империи. Иштла дуизам гугу. Иштла дуизам. Арбуаш именно от Палестины арбуаш его нюконы Османской империи. Один дук англичаншин его я тига даяхка. Amerikanca lelon jes kvert juppmettig. Amma tsunemel luar doen tagan huildät. Räski duk bukuza Amerika a Izraela Amerika politikan tiatkam biash. Ba
Palestina Izrael طمع وين официально كيف أغولات يشيات إسرائيل أغولات ساوين بوصل ناغ دحل خربو Palestina غولات زابد وين ريس خريات ما شرقيق يشي أغو إما شرقيق قرص قيقم قار بالبومو إسرائيل تتسوى но тага сун غاسقش дружить беш бол откровенно биқма беллиш биқа белла гошен тон беш буш та غاسقشن ти иттен غас Путин день рождения чубахкан чер сун цен титоуш целе потому что еще غاسقشсу غاسقشсу хилаха это волаш да тацкок бокша церюга болоти чубит цундела بوسال جناغا شاول بوسال بسد مواتي شاول عربوات إسرائيل دحل أحسن ده الوية تديس عربو شوج سويتي باب ريمسكو أو ماسو عربو شو حلاوة وتخش أخذوا ووقدات وين جوكتشا فيدخل إسرائيل وين بريزنات ديش تاجر تكنولوجيا خوش تاجر جرزا خوش تاجر أحشا خوش وين وغش خلشة وين إسرائيل يرجعوا ليل در ولدو فلسطينش عربوش بول فلسطينش ليلش تو بوتينيت بول عربوش ليلش شو لا روسيين دحال بول عربوي بوي دا تاعت ليل دا مقردو روسيين نو إيش كيس بوش روسيين دحال بيش إيش شابش روسييت بو دا إنت ديق مدلي سندلا политик лиля язык хрен ну сомнение иштю со политик иштю так وعليكم السلام машвойль سون ديك باتشال خيت أمريكا وين تسيز أمريكا قوزا دوقا ديكا ناخبو يوروبا يول ناتسيوناليزميات وي تسدويز قوزا وي قوزا بيغديش غاسقي بو وين أمريكان تسش بيغ بو وين أمريكانش بيغ دا совершенно имнис بوغنا تا показатель تا пример чуа лохшайна та текст язе уахиан со интернет кигеш усо ونوخشالات سو أمريكانشن هوخيتال أخين سوية индивидуалист олшта качество юксагя да السؤال رأيشتا ويبيتس دا دبيتس دا غيرتر تا همان دا غيرتر تعمل كي يشو ليتراتور даже английский мата переводишь чё Google Translate Google Chrome чё лох вообще индивидуализм я американцы и черта чою и индивидуализм ошел черта да церадуш там добиваться доверта да хитаксо мы сумета раскшенты ссылки раски источник шенты американцы ящик что мы индивидуалист датское алца родоплеменное отношение уж أتونا خلدو تعقيد أسوا هو الغير وين يقيله ويخترهم حلا ديز الغير تسوا فيقمت كوي نيسياش خلشة ترهم حلا غير اتسكر وين يقع يقمت ترتعهم دوش دو التموت غاسقي بود ليغا ليوش دينا بيسا واغوش زي بروفيسور شتير وچونش تاك هرم أتاريخ تردو أمهتع بيغبا بيزوش هر أقاريخ تردو أمهتع وش رد ديز سامبوش إش مصو أوزينش ديش عشبو غاسقي دار هلك وش برش دار قيلت يعني بالي بويلق إناحدات دي دو أنتي وش بيهتر дал мула бег шубари шурдина. Сегодня международное право, в нем нет ни империи, ни халифата. Да, до Первой мировой войны мир был разделен по империям. Это прошлое. Сегодня мировой порядок международного права. Да, совершенно верно. Лилур датсон бусалбна Израилес гергалу бусалбнах аслан. Тимур хун уммацаха. Хун вообще уммацаха. Иqamel деш ашул. Египет, Египет. Годеш йон хит сектор газат. Үш бойш бол на бойш лячатсан. Годеш Египет йон. Иордания но чуца битнауне беженч. Хотя цу Иордания халх чубитнаш бали бойл ашбон цу Палестинер арбой бой Иордания арбошен бали бойл бон. حون تعاون تخاون عايق أميل دا سعودسكي أراوي أرابسكي إمارات شيء وش ديوش ده تسونس
فيديو وبشيء ببربان وتقعد أقول شو بروباغندا تدير شو إنسا ده خيت يلشون سيتواتي خيت يلشون بروباغندا خيت يلشون تعلم سمدو. السلام عليكم وعليكم السلام. رجلي چینو وات بوسو چینو وات سو نشخو موتر لامتير نشخو لامتير موتر يورتر Почему США не вводили санкции за войну в Чечне? Muhammed is sykatsa dieser Amerikanska dieser Hunsedir. No цари водится денег хинц от Ивы. А ты походу сам умный, да, хуман, хол умный мусор. Я здесь ошел. Кривается. Шайылар подхолопны наш. Аллилуйя, воздадохся. Цаночи, цаумдат, шей муак бат бют, шей бойш бо, хит, хал бойнаш, раск бойнаш цабютас. Хит, шей, Украине, далёш бол, ночи, хиреш бат. Иш свик хир цабайт даже, чук бирж, я здесь комментарий ищу. Она массе цельнаш хизбо хоунд حد هند ويت بروست خاتر باش ده حت عجيمت اعويسن حدق واغك عجيمت اعويسن ات انترنت شو ولا يشلا كريريون عنديش خانك سن شو ولا ناس حد هند ويت سو تعوت تسوتشويك وشابش ماليش اسغ بقى باش تيرنش بو باجي حيزبو بو باش تسينش دعبك شو دي راون توكي سينش خيلبر شينش دات سمسجا واتسون صح إن دعويك شين لوك دي سمسجا واتسون أونيت يا واتسك دات هو دي غاية سينش دعويك شينا سينش دعبيجن كينش بيجن أسلوخ يريترون دوي توم سوي ينجو بايوي بوش بول بوي تيرنش تير إنفورماتي شتو يغرون سينش تقل دات أرتو أصلا الآن هرم بقول إنمو أناغني دكت دايت إيه إنفورماتي شيء أجنتوري إنك شتو يغرون دات سو يقوالش موغدد ديك در موسى تشوال يحصل هتشوال زبروس حيات شين دينك تدويتش قدني أنت عمل دول هم دويتش خير ده دويتش وين ده دويتش تا كره أول تويزر أشيبوا وقوش شوية أشيبوا عشيش تاك ده أوكرانيا بويش بش وي نوختي ما بات إيش بويش ما بوهور دينا لا تاك مو شو صبر ديلا موسى عياتا زبروس استعيتو Так, до Первой мировой был разделен по империям. Да, это про русские даже ведут пропаганду. Ночи цабиз ПЛО Арафата партия. Ердан Томбуш. Yes. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Musa. Soba dira jimcahta ya diktaisa. Salam maşallah maşallah. Dele salam maşallah. Çuval WhatsApp fuyer TikTok izir. تفق شغل قناة دينا واسو مثلا يوتيوب شو مش قناة دينا هنصعديش القناة دات إذا تصبو
تحط ناخ تقيت قنخ وتقمع يحتقي قامل خلمج مستغل خلمج قيتا وي انت ما تعير يا راسك ما نفش ماتا اقا قامل خلمج حوت خلمج صوت خلمج حطويش ناخوبه دوق ما بيبه سو خزيع يات سو يجد حوات خزيع خير اما وديتر بقنا دات علي يخاطر دات يخاطر مدى كيقدر وديتر بقنا دات وديتر بقنا يدات و الدل دوش دين قمال نيست يداتل خير إيه ما تدوت أقارا خدا يالشي تبعك ناخبات ساتبر سارا раз коматалось на личность переводят он коматалось на дичу картам даст татти шайт он бьютсукар ويقال خده ويخاف ميشاخل ويقال ميشادل وين دل غلط ميشاد آليش يالشي أوليتر سأول أخشنخ بوخشنخ داخرخ إيخي بالله نخبات مش بيخناش تشبر أنا مثلا بيحكم بالله صيوقي مغالي قص خاتر شخلي خاتر شوب لقدو أحل ملوي خور خاتر جوبلش حواش مبيوها ايه سوق خاتر خلي اي خاتر حداتي اشرب لقدام صوات سستريم مياتي حي ستريم سونا حاجة أسام الدحو قزيورة بحاجة نشخنا والله بحق سوير صنحة أعيش بتحيق نشخنا يا فسيم أسخاتن أخاتر شديني تعوني يغتحى أحدينهم دات أحدينهم سامو دين دات سامو تدين خطوات طومن يقيوان يستبي تياقة تلوصن إيش شوي حال قاقنا إيش جيتش تسيت يالله نحق أذكر حذيدر عتارخ تيتا إيش مدريس أسمى تياريس أسمى تديس حقف تيتا حبا قمتت سدواسي خنال إيش تير بحيخل تير يوصل تير قابل قاقنا قد موعد سقر Совершенно верно. Из шулах дүйцером, Муса. Из шулах суна дүйцером. أصلا دار يسخريل قنديل ونورا هذه أنشخنا سون телевизор. Хотя неизвестный какой-то объект улицы, хочу им. А южа один хамдат. بولخ ما بين هون تخو هنزة تخون يبو بين بولخ يقيوان مثلا تعرض تكسم يقيو تشوكو قاقنا إيميل دلم قاقنا يقير вейлерها سندل همو دستورный источник ولا راسكم это دار يسخلون دال دقوايخ ولا دال عالش ولا دال لرع ولا دال يسخل موسى مصور عمل وخوان سنين نينخوي خوقا نشخو سنين نينخوي نشخوي مبري جغالي نان نشخو يري يل هاني سنين ناني جخر ناني تا جخر سناني تعميري причем جخر да свой меня приказывает جخرу سنين ناني злаби سيكتين دول بيزبان دقي نيرسونه وحيب خوير زي أس يازن سنخلات هنجني سخوس أس ناني أولخ ناني مسير يجري بحان باتل يلخرج رس
يل خنيل حتى أولتو سويت عدلوش خنيزة سخنا إزديت تبحرق لا تون خوش لا تون ملبر شو تحايب خبايني بيني بر كيتا لا حطيبن تير وي قومن موسى بيحكم بالله تيبي دم ناتي تيبي سلوش بالنخ بات إذا تيب خاديس إذا هو مشين آري أخشان سنتعنوام الخلق خلي إيش بدات ويقام مدى كنيشنا أسوأ نوتشو هو نجا تنوي ستي تنوي يار إذا وبش يقدوش دات ويتسنوا مريه ومسو نوتشي دا ملا نوتشي سنتق دولو دير شده دال ملا نوتشي قام ألو دا إتيشت دال ملا يدرك دنيا أنكو أتو دير شده وين إيش بالناقوستي وين إيش بالفجري أسونا تاعنا يازني للسنوخلات وين ناقص جيبه والله ما سبيتش زبيت اسم حتى بتا وين ما بيبه تعرفوا دي سلاح هو دي تاع جيبه أدلع فضلع غلاس يغط أخطأ يا يقر أنا شوي تقام ده أشخاص تقبل كان خلقيت مجز فانت أخطأ تقام مدي وين أخل حد واش مدي وين تقبل كان مسا وسوق دقني وقر قيق دقني إيش بيت وين أخيار وين بش كويس با أتأخطأ شركة بات أديش شركة شاشو إذا غاز خشتون سمير شون تخوي أستخويت سخينا وغاز ختلت شخينا صار ملو كفكازخ شركة سؤور مل بولشاق شركة شركة جي الله صير تلنا أديش بوي ويجري سقيتمت وين خل إيشم خل بيش با Türkçeязычный ما бахтиш буй? А? Türkçeязычный будешь? Türkçeязычный. Бац. Адыгыш поютсас, адыгыш. Бац, türkçeязычный бац. Türk табитиш, табитсбеш. Валлай газка ищи. Кастуш мы бац. А связен со статья ишем жирновая. Он замечает, цеховш у нас. сон суд корецик. Хайер яц кухар. Хуй хойшин кухар. Ну да, вы чё, вы дух хан халха, бухает олга халла, лякает олга хал, то чё, хуш дать, худаля, хижгаля, кадаля, иштхуза шаллакас. Видите? Отсигара, кадать, ахара, дама, $1. Видите? شتون خلا ووشي حوزش لا تسع بلوخي قلش خلط ساعة تقول حوزش كحار قولش خلص كحار تيجا أسون تاجو خسر كريني أصلا بوخي تسيدوش بوخي تسيدرتك Османский империи, Российской империи царь и каха حوزش خلوي أحشق царь الدين دخل غوالق ديح بيلوش الدين دخل غوالقش إذا إمبيري خلي يا إمبيري خلي أوي نغشي ودائما وأسي صي وبتشالتي وقامي أحد يختم دوي قيتا ويتحنين كل دغاتش غلا كل غوق دوش قام داتوي قيتا أصبح ديتر أما تجي نغبات صار قال همو ديتر بتخوش همو قيك بتخوش ياشو تعتبش أربو ترخوش تعتبش تركو ترخوش تعتبش يوروبيش خلاش نوختي ديشي بو نوختي خلوي
ديكا ما يقدر موسى يبي ويخدع هم بعد دي سخرنيت سدوا غيش دلا دين ديس غيش دلا كاكنات وين ناقص إيشا وين ناقص لغة مثلا يجي بي هذا يسمون عند إيه يا وش بيرقيات وين بيرق سويسرا وش بيرق أمريكانسكي بيرق إزاي سارة وين غدك ده الخيصة غمدك ده تسار إيش براغماتيك ما بيبقى شاين بيدخل عبديدو شاين بيدخل ويقر بيدخل بيز متق ويقيت ما يجي ده سيرشان ويرنا ويا كمان تخليز موسى دي مي موجه هينس بيخ ما بيلا موسى يو أواخر استس كتشو عايزك أمريكا ديك ناخا بوهرة دوجة دو تام تدا سدا بو هينس وينا ساميخانيز خليه زي ما ديستوية سناخر ما بيجي تو أمريكا تيوق ما تكليل شيء ثم ده لا إنها غوشة تو بيزوي ده سنأو تغرج كمان تخليز كتوري بودو زي ما ديستوية أمريكان سمي ده كيرتي وادي الديز يوم دو يشهد جازة سينا رياس أمريكان شمو بخوان سار долж нет инце говорил, да. Да, что имеют, с тем работают. Да, что есть, с тем работают. А вы не смеете. Видите? Они цехли твой худоишь. Не знаю, ты тоже дизывай, чабуй гулба бизывай. Эй, буй, гулца блиты, окна без пол, Да. Американцы ищут буй. Году чем бой? Там цыганец. Я же там жена воеважи баца, буду больше нас. Я же сапицу. И ты Америка, и Туркой битвой, массу битвой. Ой, ночи ангел, да мацит тудой. Мацит тудой. Ночи ангел, да ит не сюда. Сутях махали ниц. Сутях махали. Конечно. Ниц. Бах. Хуиш вин. والله تعيش طعم نيسون تبغى قلدش دقدون قول أورجنزاسيون بق ماتشو أول صارخ ماتشو يوم يجي يشهد عاد ماتشو يقع حاجة استغفر الله هاتين نقطي في دمري بايتاش بقش جنبلا قلدر Нису я шел дождь, үггіри көт бол дождь, ночь, үггіри дүйір шел дождь, юқыр дәкірцар. Сон өйлені оқнақ, дождь, үггіри мехи дол дождь, юқыр хан дәкірцар я. Тейді? Үггіри мехи дол дождь, ночь, нису я дождь, юқыр дәкірцар. Хан дәкірцар. От саман öyle yiyor. Bak. ويكبر خوي ديك اصلا حيزوها سلام شو يخيل يا دي سول как раз стрим дайер сделал что саса до في اليوم دي سول موسى دي سلام نيسون تبق بيقوم امين وت نيسون ويقوم اربع بونق تقبق ديننا إيمان إسلام الله القوي سلامات مصرنا آمين ديري سول ديري سلام ما شاء الله عندك وير عليك دالو ما شاء الله تاك أمريكان شمومو تاك هوق تسليل دوي وتيروريستو إعلان شمومنا شو يتريو يوزر حدوق слишком упрощать هم دات دوق ده مثلا ممنش يچ ما باتش is نيس دات абсолютно is that غوق سليل ده حولش عدو تسار
عشان угрозила яшается онда да так бомна штуша не слободы дич Америк чего почалкио цвинга бомна шиу масан тугал цундельца упрощать довой так وموسى حواري لقوا شو قوزع активизироваться диккадат татвештат мерду вежери тагана хагитари адик жулайцам болшда камел хиловой тажим дица уэт ахдал мула дюцер дуой может быть кан цаяш имексо может быть кана четверга ночью мата яжарусо посмотрим да شون مثلا ديريس خويل أس دو ستريم يول وشا ستريم ويويش أس ديتس دلهم دات أتسمن ويلا حارش يجري просто анализ событий происходящих ويكرا دушунар شاديغا ويكرا دушунар نيس دا جوز دا خلما ديزر دعوات دا ويجع تغنو خيتي بات نيتس بوشون ويجع نيتس ويجع سو نيتس بو كده ونيس وانت اخلر ويبق وانت اخلر دا تغن وقرا بيوق دنيا شاو باتشال دو على الله وين جوزيد يشو تا وين يقير ناخ مفتاش بولش جو ريليجيوزني بولش جو دينس بولش بولناخ دي غبيلن يو از دين تاني وي اسبورزوات ديش وي جو ليديش دو وي ليتس دويتش وي داركي بنا غرج الرهيت اتو خليت عارش وي دات والسؤال دات ويلي عارش مسارة ديكدو اوتي اسا ستريم داير زي ديريس حمزات مسارنا خوي الحونة خوي الحمزات ديريس هور ستريم اد وعليكم السلام اد кстати я тебя витаю много из факторов не доверять Турции Ичкерии должен быть на первом месте главный союз это США и при военной базе США на территории Ичкерии разговор будет другой совсем и совершенно верно Эд я именно это имею в виду хорошо что ты правильно сформулировал то что я имел в виду. Мы еще поговорим это, обязательно поговорим еще и на эту тему, и на другую тему. И чеченцы прекрасно знают это, что такое Турция, что такое Россия, что такое там наши соседи. Мы все знаем, мы хорошо относимся к турецкому народу, с большим уважением относимся к турецкому народу, ко всем народам. Но направление и выгода именно для чеченского народа, польза для будущих поколений чеченского народа будет только самой сильной страной. Мир несправедлив, но на сегодняшний день самой справедливой страной на этой земле Соединенными Штатами Америки. Слава Украине! Ешем бособар дилаш, дерес хойлом все будет Ичкерия дал мула война дал. Асан из-за бостов еш был немцу алят хухиет хун газкш кигваш цахиет хунис. Так, подождите, есть тут. Война газкш кигваш, ну газк больше 100% да, цуюки, но шей газк шудо, инс любой умхалоти, инс Украина яла национализм юктертигаш украинч, о душай муатти, шей культури бошту. Из-за царь заострить докцари, ген докцари, хундат, инс вой бусал динс гергалу долж бусал динтириач туе та радикальный докцари форм дат национализм хулилиз религия хулилиз мусульман та специалист будешь та как у Германии шварт проблем что и проблем что хай решить и да но это проблем что заострить я жу питантуш дождешь бог что 100% гаски бу алхитсон 100%. Так куза у Германия именно ноччик так урбайт герче бу Аллах йитсун. Штат именно ноччик. И куски геш был кайр курдат. Он дальше вей куза халдода у Европе ира, в частности у Германии ира. И штит ксун войнах. Он дерес хуир иман модерировать деш чуа ваушол. ودون عديش تجونا ديريس خور هونا وقوال مصو مديراتر شنا ديريس خوشون أوتي على عير زيو استوام شون ديريس خور مسانا
Бюс дек алёль масэр адикёль, слава Украине, да, шедек ичкерих и душан дайлула. И, конечно же, Господи, благослови Америку, да. Адикёль маш оль бюс дек алёль, вежери.